Beaujolais nouveau est arrivé. Wiecie, tak się miarkuje, co Poloki, a teroski też hned i nasze Ślązoki trzymają roztomajte cudze ausländerskie zwyki, nikiej swoi. Bani zawdy tak boi chychąci się z tego są biszof Ignacy Krasicki. Jak mianujecie, mamy sam u nas fajrujemy jak sodiosku, jo nie, jo i moje przyjaciele nie, jakieś ichnie walentynki, albo te całki Halloween, skorzy wszystkich świętych, a teroski pomaluśku napoczyno się u nas już jakiś nowy zwyk. I to nie ino skuplowany z Oktoberfestem, ale inszy, jeszcze, ale tak podlegaj. Zawdy, każdy rok we 3-4 listopada we Francji już grzabojadów fajrują taki Beaujolais nouveau est arrivé, co idzie przetłumaczyć na nasze jakie nowe Beaujolais akurat nie przybyło. Tak to się to tłumaczy. Jeśli to najsrowszy fajer na podzim, kiedy wszystkie napoczynają słepać blank młode jeseniza tela zagerowane wino. Te lichni jabłon, te całkie Beaujolais, to jest takie grytne, szarłatne wino, którego się można najwięcej na świecie słepie. Wodo się, i że już tak wiele, co wnet mogę ci go na świecie nie styknąć do wszystkich, które mają radę te wino słepać. Bez to też teroski już od kielanostu lat napoczynał się srogim fajerem ze szpic paradą w dół dać i że nie wtore wątpią, eli będzie one dalszy takie dobre, jeżeli nie będzie ci one z krony tego gorszejsze. Ze tym Beaujolais to jest genau tak, choby ze młodą dziołką, ze taką świergołuszką, dla której jej listik, jej szkowroźność jest najistotniejszą szykownością. Jest to po jednych pieniądzach ze dziewczycą i młodym winem, bo ci i jedne i drugie pieronym wartko dojrzewają, a najlepszy podłażą kej one richtig są młode i friszne. To jest najbardziej wywołane wino we krysie Beaujolais, które przynależy do Burgundii. I wszystkie, które hauserują, wandrują po tej dziedzinie, mogą wyrazinku ten dzień, co skorzy godą nasłepać tego wina we Dijon, Nevers, Auxerre, Le Creusot, Change-Luçon, albo Montcresson-les-Mines. Najwięcej atoli tego wina idzie nojść w Lyonie, kaj podawane z takich dymionkach, nikiej insze wino od tych cyzaroków jej austriackich Heuriger. Wtore jo miał się już te wino przyleżytość natutać we Wiedniu na Grinciku. Nie trzeba też za długo doczkać, aże będzie te wino fertig do słepania, te ich nie Beaujolais. Już za jakieś kilkanaście miesięcy jest one do słepania. Skuli tego też te wino jest stończe od innych zordów, które muszą legować gryfnych poralów. Wiecie, tam u tych żabojadów na ostatek listopada to te burgundzkie wino leje się całkimi faskami. Te, które się na winach rozumią, które miarkują, kiereśni, najlepszejsze to godają, i że te Beaujolais listopadowe jest cienkie, cierpkie i gorzkowate. Nie ma ci one wesza nic, co by szło wymawiać, kiedy im leberki będą nie skorzyścinkrować. A u nas genau 2 lata temu na drugi dzień po tym francuskim fajerze, Tusk i jego kamraty zaprzysiężone byli u prezydenta. Całki wtedy nowy rząd zmachlowali, a tu stary i łośliwy odżynili od wrotka. To nie mogę być przeca cufal, prawda? Przeca jakie już sam rządził, my wszystkie Poloki i nie Poloki radę przyjmujemy ausländerskie cudze zwyki i zawdy tak przecać było. To jest ta nasza dziedzina, kaj przyjmli się takie duperszwance jak ten Halloween, kiedy to dziecka polom świecki we wydubanych późnych baniach szwajdają się po chałupach, stroszają sąsiadów, chichają się i larmując gobią, wela się do domu. O tych wioseckich walentynkach już sama nie będę wspominał. Coś mi się jednakowo zdo, co, jak wiem od moich landsmanów, hycą nasze wszystko, co ino cudzym capi, ausländerskim cuchym capi. Hycemy na isto każdy belakwaster. I tak coś mi się sam zdoło, i że mieliśmy już sam we Polsce regierungi, rządy pod roztomajtymi patronatoma. Ale jeszcze nigdy nie mieliśmy potela tego, co by Rada Ministrów Najjaśniejszych RP patronowała Jabolowi. No, chyba i że mesznemu
winu, nie? Ale czasem jeszcze nam boczyć, co ten cołki Tusk do kupy ze naszym prezydentem Lechem Aleksandrem poradzili ci zecia do kupy wyszłepać aż 4 flaszki wina z raju. Tuż też mogła ci się posztelować i że pewnikiem pójdzie zmajstrować chwet jakieś nowe święto państwowe, nowy fajer, bo jeśli idzie we taki 12% launie filernie i fałecznie respirować, to już jest grunt do fajerowania. Teraz, co będzie no pocza jeszcze to ciepnąć, jeden frajny dzień do tych 12, co by te respirujące wyfligowali się ze kacn jamra i co by nie wyglądali nieskorzy jak wypluty kagol. I co by im jeszcze we tych palicach już tak fest nie szuścioło, jak to troski idzie ujść. I co się będziemy zowiścić? Nowe święto, prawda? Eugen Śmioków.